Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 31 tarík Ogost 2022, buidbaror hóborot estekbal gorá zar onorá biyággulunore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Ajmir. Foila cúrut sai aijjar Ar Vision hóboror surhi ókkol. Añtíyar dóri gúrafira gorédde AAr membar ókkole aam Ruháingga loiyódde maiyafuaindóre lattát zulúm Uttor Arkanot. Ruháingga ókkolóre lattát jenosaid gorát asé dé híbattú basibólla Ruháingga ókkol Arkanottú niyoli oinno mikká zaibár kucíc gorédde híntu gereftar adikar ókkole. Doijjar mazé Báconsór dhiyat loizar ekkídi híntu Ruháingga ókkol Koksbazaror kemot wafes aibár kucícot gereftar adikar ókkole. Toita sáhara luwa foijjé dé Ruháingga loiyódde elakar Bangladecí ókkolóre modot goríbolla emdati modot Doin Kuriyar. Bidecór hóboror surhi. Pakistanot zór ói faní uçí luksan óiye dé hínor emdati modotolla 150 miliyonor uore dholaror talac UNor. Hóboror húlasa. Bormar hókumote jenosaid gorí Uttor Arkanor becbák Ruháingga abadi ókkolóre decóttu niyolai di túramura ehóno Ruháingga ókkol asé dé hítararé ek dhákottú militari ókkole zulúm goríbar fúañti fúañti arek dhákottú Arkanot Mogór mofatore muúntu rakí niz ektiyari hókumot kayem goríbolla kucíc gorédde AAr membar ókkole yó Uttor Arkanot aam Ruháingga ókkolóre zulúm ottisari gorá barái félaiyé buli Mongdhottú hoiyé. Yar bútore Mongdhor uttor sáidot Mog áñtiya dóijje dé dhái AA adde militarir mazé maramari soledde hínor zoriya elakat asé dé Ruháingga loiyódde oinno aam manúic ókkol dukkót foribár fúañti fúañti hás gorí Ruháingga ókkolór lorasorar uore aró fabondi lagai lorasora goittó nodedde híyan loi elakar Ruháingga ókkol duk far buli Mongdhottú hoiyé. Héndilla Busidong elakató Mog áñtiya dóijje dé dhái AAr membar ókkole Ruháinggar fara ókkolót zaga loi Ruháinggar duandara kúilto nodiya maincóttu malsámana harí lowadde maiyafuaindóre zulúm goríbolla kucíc gorédde asé buli Busidongottú riport goijjé. AAr membar ókkole yar bútore Busidong Poruncóngor 35 bosóijja Ruháingga ekzon adde Gudam farar 27 bosóijja Ruháingga ekzonore honó hosúri sára dóri loi zai hóbor sára gorí félaiyé buli Busidongottú hoiyé. AAr membar ókkole honó hosúri sára Ruháingga ókkol loi nainsáfi hórkot ókkol gorí Ruháingga ókkolóre dóri loi zai átlari mara dóra loiyódde thiañ fucá gunári lowát asé buli hoiyé. Héndilla farat adde farar bazarot duan ókkolót duandara gorédde Ruháingga ókkolóre duan nokúli bon rakíbolla mana goijjé, ar hodún kúle dé hítararé militariré malsámana besor hoói hosúri lagai taráttu yó thiañ fucá gunári lor buli Busidongottú boyan diyé. Héndilla raitor thaimot AAr membar ókkol Ruháinggar górot góli maiyafuaindóre zulúm ottisari goríbolla kucíc gorédde asé buli yó hoiyé. Busidong elakat áñtiya dóri gúrafira gorédde AAr membar ókkole elakar aam Ruháingga ókkolóre nahókkotót zulúm ottisari gorédde hín din din barí elakar Ruháingga ókkol ódor baáre dhoradde perecanit foijjé buli yó Busidongottú hoiyé. AAr membar ókkole zulúm ottisari gorédde hín bon goríbolla zulúmor cíkar boni asé dé Ruháingga ókkole AAr uorottokkar zimmadar loiyódde dec bidecót asé dé Ruháinggar hórkoti ókkolóre aros goijjé. Arkanot hókumot loiyódde áñtiya dóri gúrafira gorédde dhaáiyor zulúm lattát zari asé dé híyanolla Ruháingga ókkol Arkanot táki nofari Arkanottú niyoli oinno mikká zaibólla boóut dhíla torika loi kucíc gorédde hínot Ruháingga ókkol decór bútore ek zagattú arek zagat zaibar ejazot nái hoói taráre foñte foñte hókumotor adikar ókkole dóri bon gorí raké. Dalal ókkolóre thiañ di Arkanottú but loi niyoli oinno mikká zaibar kucíc gorédde héçe gelde 29 tarík cómbar din hoyek zon Ruháinggar mora lac loiyódde 50 zonor uore Ruháingga asé dé but ekkán hóraf ói zai Irawoddí doijjat bácedde hálotot Bormar nebiye lot fai taráre dóri félaiyé buli hoiyé. But hóraf ói zai doijjat bácedde híyanot só zon Ruháinggar mora lac loiyódde 65 zon Ruháinggare Bormar nebiye dóri félaiyé dé híyan Irawoddír hókumotor zimmadaror torfóttu hoiyé. But hóraf ói zai uwacca tiracca bácedde héçe só zon Ruháingga buçor uore mori giyé dé héçe bútore tin zon morotfuain adde tin zon maiyafuain buli hoiyé. Baki zana asé dé héçe bútore 36 zon maiyafuain adde 29 zon morotfuain loiyódde kulahale 65 zon Ruháingaré dóri felaiyé dé buli hoiyé. Nebiye dóri felaiyé dé héçe bútore beci sá Ruháinga ókkol uwacca tiracca tágonor zoriya biyaram foijjé dé hítararé dabai ocúd gorí imigreconor kanun motafeke karuwai gorí zaibou buli Irawaddir hókumotor zimmadaror torfóttu hoiyé. Híyar baade gelde 26 tarikóttu 29 tarikór bútore Arkanor Tendue tounot hókumotor adikar ókkole morotfuain maiyafuain loiyódde 53 zon Ruháingaré dóri bon gorí felaiyé dé asé. Zeçé yó 39 zon morotfuain adde 14 zon maiyafuain asé. Otóni koum Ruháinga ókkol nizor woton Arkanot hók loi táki nofaredde híyanolla Arkanottú niyoli oinno mikká zaibar kucíc gorédde héçe decór bútore Ruháinga ókkolóre bedecítta hísafe sólluk gorí taráre foñte foñte bon gorí féladde híyanottú Ruháinga ókkolóre ehóno Bormár hókumote hók wafes dibar erada nái dé híyan sáf buzá zar buli Mongdhottú Ruháingar hálot saásita goróiya ekzone hoiyé. Bormár hókumotór jenosaidor zoriya nizor woton Arkanot táki nofari 1 miliyonottín aró bicí Ruháinga ókkolóttu mojburi Bangladecót toitta sáhara loi duk gorí táka foredde Ruháinga ókkolóre Koksbazaror elakar kemp ókkolót rakíti mockil óiye hoi 1 lak foijjonto Ruháinga ókkolóre kempottú lari doijjar mazé báic sonsór dhiyat lari loi zaibólla Bangladecór hókumote karuwai gorédde híbat 20,000or uore Ruháinga ókkolóre ehón báic sonsór dhiyat loi zai raikké dé asé. Báic sonsór dhiyat boóddhíla cúzuk cúbidár hotá hoi Ruháinga ókkolóre kempottú boóddhíla torika loi báic sonsór dhiyat loi zai tarálloi wada goijjíl dé héndilla honó cúzuk cúbida nodi ulda aró boóddhíla mockilótor mukabala ókkol gorá foredde híyanolla Ruháinga ókkol báic sonsór dhiyattú farede torika loi niyoli wafes Koksbazaror elakat kempot ai zaibólla kucíc gorát asé. Héndilla yar bútore yó kessú Ruháinga ókkol báic sonsór dhiyattú niyoli Koksbazaror elakat nizor egana guccír héçe wafes ai zaibólla kucíc gorédde héndilla 18 zon Ruháinga ókkolóre hókumotór adikar ókkole gereftar gorí taráre Nuakáli fulisor átot gosái diyé buli hoiyé. Báic sonsór dhiyat loi zai raikké dé Ruháinga ókkole thaim motafeke racon nofá, túramura racon fade híin ó hái nofaré dé héndilla hálotor racon ókkol fade híin loi Ruháinga ókkol ódor baáre duk far buli báic sonsór dhiyattú hoiyé. Bormár hókumotór jenosaidottu basibólla Bangladecót toitta ar mojburi sáhara luwa foijjé dé Ruháinga ókkol nizor woton Arkanot wafes zaibólla hár thaimot entezar gorí tákileyó Bormár hókumote Ruháinga ókkolóre wafes gosí loibar Arkanot mahól toiyar nogorí Ruháinga ókkolóre wafes noloi zadde híyanolla 1 miliyonottín aró bicí Ruháinga ókkolóttu Bangladecór kempot foitto dinna dukkór rait din haça forer. Hoyek dinolla hoi Bangladecót toitta sáhara luwa foijjé dé Ruháinga ókkolóttu ehón 5 bosór fura zaigói baade yó Ruháinga ókkol nizor górot wafes zai faribóu dé híyanor rasta sáf dahá nozar. Ziyánolla toitta sáhara loi táka foredde kempot Ruháinga ókkolóre emdati modot goríbolla yar age dec bidecí hókumot adde dan goré dé dec ókkole modot goijjíl dé híin ehón duniyair oinno oinno decót mosala ókkol soledde híinor zoriya homi aiccé dé híyanolla Bangladecót toitta sáhara loi 1 miliyonottín aró bicí Ruháinga ókkol duk gorí tákedde tarár hotá nofoórai tarár emdati modot hámica dóilla zari rakíbolla dec bidecí insáni hókkor dhái ókkole alok alok dan goré dé dec ókkolóre aros gorát asé. Bangladecót toitta sáhara luwa foijjé dé Ruháinga loiyódde elakar dhákor gorif Bangladecí ókkolóre emdati modot goríbolla Doin Kuriyaye 3.2 miliyon, yaáni 32 lak dholar emdati modot goríbou dé híyan Bangladecór razdán Dháhat asé dé Doin Kuriyar embesir torfóttu hoiyé. Ze modot gínoré UNHCR, IOM, WFP, UNICEF loiyódde IFRC-r áta modot gorí zaibou dé híyano embesir boyannomat hoiyé. Bormár hókumotór jenosaidor zoriya Ruháinga ókkolóttu Bangladecót toitta sáhara luwa foijjé dé híyalotí Doin Kuriyaye fottí bosór 4 miliyonottu 5 miliyon dholar emdati modot gorát asé dé híyano hoiyé. Bidecór hóbor. Pakistánor bóuttan estetot ódor baáre faní uçónor zoriya 1100or uore manúic mara zai, 33 miliyon foijjonto manúic hóti óiye dé taráre emdati modot goríbolla 160 miliyon foijjonto dholaror emdati modot lager buli United Nationottú hoiyé. Ódor baáre faní uçónor zoriya rastagát hóraf ói zai, maincór gór-duar loi uddúa códori ókkol luksan ói zai, 33 miliyonottún aró bicí manúic duk fadde tarálla zoruri emdati modot lager buli United Nation Secretary General Antonio Guterrese gelda hailla video messagor zoriya alok alok decóre aros gorí hoiyé. Pakistanot 220 miliyon abadi asé dé héçe bútottu 33 miliyon abadi, yáni 15% Pakistani abadi zór ói faní uiththé dé híbat luksan óiye buliyó hoiyé. Aijjar hás hóbor óiye dé eddúr, ar Vision sóiya dé fúnoiya ókkol beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.